Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, радионы истээччилэр, бүгүн чэппиэр 2 час, улата эһиги Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания күөх экраныгар уонна Тэтим Саха радиотын нөҥүө быһа эфиринэн Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Микрофоҥҥа көс быһыытынан Ньукулай Бэстиинэ, bunна миэхэ көмөлөһүөхтэрэ режиссердар Николай Слепцов Айдын уонна Мария Новгородова. Дьэ, доҕоттор, бүгүҥҥү ыалдьыппыт бары бэккэ билэр киһигит, спортивный, биллэр спортивный журналист Серафим Терентьев, бүтүн Симак диэн бары билэҕит. Уонна кини билигин ханна хүттэй, тугу гына сылдьарын дьэ биир чаас устата кэпсиэхпит. Онно кэпсэтэрбит олус элбэх, хасын ат сүллүүтэ буолар, өссө оттон ол сынан тустуубут да буолар, онон барытын дьэ биир чаас устата ырытыахпыт, онон дьэ көрсүн. Серафим Терентьев. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн буолуохтун күндү саха араадьыйатын тэтим саха араадьыйатын истээччилэр, күөх экранынан көрөөччүлэр, спорду үгүрүйээччилэр, оннуттан киэҥ нэлэмэн сахабыт сирин олохтоохторугар итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Аха. Дьэ, элбэх киһи баҕар билбэтэ буолуо, соһуйара буолуо. Дьэ, билигин Серафим тугунан баһылык солбуйааччынан үлэлиир. Дьэ, кэпсээ эрэ, ханна үлэлиир дьаҕаный, хаһааҥҥыттан үлэлиир дьаҕан, онно үлэ хамнас хайдах хайдаҕый? Аһаа, дьэ оттон буллаҕына, кырдьык үгүс элбэх киһи үтэрдэ. Ханна үттүн дииллэр, тоҕо бу быһа биэриилэргэ таххыбат буолан хааллын, спорду тоҕо ардаппат буолан хааллын диэн ыйытыкка бу курдук хоруйдуохпун баҕарабын. Олунньу ыйга, бу сылга 2026 сылга киирэн баран, Хара нэһилиэгин баһылыга Дария Ивановна Назарова эрийэн нэһилиэккэр кэлэҥҥин нэһилиэк баһылыга холбуйааччытынан үлэлиигин дуо диэн этиитин ылынан оттон билигин күн бүгүнүгэр дылы үлэлии-хамныы сылдьабын саҥа эйгэҕэ дьэ күүскэ киирэммин ымпыгын-чымпыгын дьэ билэн көрөн эрэбин диэххэ наада оннуттан дойдум дьонугар тугу эрэ туһана аҕалларбын тугу эрэ хаҥаны киллэрдэрбин нэһилиэк сайыннын диэммин оттон күүскэ хамныы сылдьабын нэһилиэк эрэ буолбакка Мэҥэ Хаҥалас улууһа Оннуттан баһакабыт сирэ инникигэ хайдарын түстэһиигэ төрөөбүт оннук. Баҕар бэккэ булуо Мэҥэ Хаҥалас харата диэн туохха бар Майа атытыгар хыста тураллар ди. Онон булан то хараттан олус элбэх спортсменнар тахсыбыттара ди. Василий Егоров онтон төрүттээх бырааттыы Егоров Николай Егор Василий Егоровтар онно сөтө Онно Яков Пилиппов аатырбыт оҕо тренерэ эмиэ онтон тахсыбыта Алексей Петр Копыловтар дии курдук бар Уйгулаан Иванов элбэхтэр дии инни курдук аатырбыт элбэхтэр онон буллаанатын онно билигин баһылык холбуйааччытынан үлэлии сылдьар хайдах эбитий баһылык холбуйааччыта буолар атын эйгэ буллаа Биллэн турар, хаҥа эйгэ буолан киһиэхэ бастаан чэпчэкитик кэлбэт буолла. Иһин биир үлэтэ элбэх, бу холобура тоҕустан алтаҕа үлэлээн маан дьиэлээн хаалбаккын иин хайа эрэ күннэргэ олох хойукка ыла хаалаҥҥа үлэлиигин оннуттан үксүн докумуону кытта үлэлэһэҕин, сокуону кытта үлэлэһэҕин, ол иһин буоллаҕына эргиччи билиилээх буолуохтааххын, киэҥ билиилээх буолуохтааххын, оннуттан хаама сүрүнэ бу үлэлиирбэр миэхэ күүс-көмө буолар спорка сылдьыбытым. Олус элбэх билэр киһилээхпин, онуттан туох эрэ ыйытыктар үөскээтэхтэринэ тута быһаарылларыгар үчүгэй диэххэ наада. Онтон бу билигин үлэлии-хамныы сылдьар Мэҥэ Хаҥалас туһугар үлэлии-хамныы сылдьар дьоннор эмиэ күүс-көмө буолаллар була. Ыллылар даҕаны үлэҕин сабыраҕааспаттар иһин биир билбэтин олус элбэх. Ону улаатта ыйыталастаххына, хайаатаххына барытын көмөлөһөн туохха тэтимҥэ киирдим диэхпин. Сөп. Онно холобура туох буллаҕа дии эн туохха эппиэттиигиний холобура туох булла баһылык диэн тон туох баарын барытын дьэ көрөн истэн олорор була үрдээх элбэх үлэлээх онтон баһылык холбуйааччыта эн буллан туохха эппиэттиигиний Миэнэ буллааттан сүрүннээн буллаҕына хаһаайыстыбаннай өттүн баһаарабын, спортивнай тэрээһиннэр буоллахтарына ол ону эмиэ оттон тэҥинэн үлэлиибин. Уонна буллаҕына оттон сүрүннээн докумуон үлэтигэр олус элбэх ирдэбиллэр кэлэллэр, саҥардыылар киирэллэр, ол онно оттон уопсай хамаанда үлэтэ буллаа диэн. Тус бэйэн үлэлээбэккин, барыта сүбэттэн-аматтан биир механизмтан таххар буллаҕа. Ол иһин буллаҕына үлэлииргэ-хамныырга опыттаах дьону кытта үлэлииргэ бу миэхэ буллаҕына билигин тулалыыр эйгэ баар дьонум олус көмөлөһө сылдьаллар диэхпин баҕарабын. Оннуттан түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабын. Бу курдук кыах биэрэн оттон хаҥа эйгэни тутан-хабан билэ-көрө сылдьар буоллахпыт. Оннуттан салгыы даҕаны үлэлиэхпит. Оннуттан хаҥаны билэн-көрөн өссө саҥаны киллэрэн истэхпитинэ оттон олохпут. тэтимин тухары хайдан иһиэхтээх. Сөп, дьэ Черепин бэйэм туһунан кэпсээ. Хас сыллаахха күн сирин көрбүккүнүй, уосанан дьиэ кэргэнин туһунан, дьэ онно спортка бастакы хардыыларын аха. Мин буллаҕына 1995 сыллаахха от ыйын 31 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас Хара нэһилиэгэр күн сирин көрбүтүм. Уонна күн бүгүнүгэр ол дойдубар таххамма үлэлии сылдьабын. Ното дойду киһини тардар диэн этиэхпин баҕарабын. Төрөппүттэрим буллаҕына ийэм бэйэтэ Горнайтан төрүттээх, Горнай Солоҕуна. Оннуттан үгүс элбэх киһи ити информацияны билбэт. Оннуттан горнайдар кэлин билэн бараннарыттан үрдээр маннык эйэҕэстик сыһыаннаһаллар буллаа дии. Ийэм буллаҕына Горнай Солоҕуна бэйэтэ Любовь Николаевна Терентьева диэн 1985 сыллаахтан бу тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр ветеринарынан күүскэ үлэлээбитэ тэтимнээхтик онто ааҕан буллаҕына Александр Карлович Терентьев төрүт хара уонна буллаҕына кини үйэтин сааһын тухарыттан эмиэ тыа хаһаайыстыбатыгар бу тимир көлө тракторист булла дии онно үлэлээбитэ туруу үлэһит дьоннор бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт үс убайдаахпын дьиэ кэргэммэ хаамай кыралар этим билигин толору 30 сааспар сылдьабын онно буллаҕына Спортка маҥнайгы хардыылар Хара спортивнай лиссиэйтэн аҕаланнахтара. Оттон маҥнайгы кылааска киириэхпиттэн тута маҥнайгы тренерим таба көрөн Захаров Андриан Аркадьевич алалтатынан көҥүл тустуу эйгэтигэр оннук тэммитим. Бастаан мэниктээн көбүөр таһыгар ытаан даҕаны диэн курдук. Бастакытын иһин биир мэниктээн хаҕалааппыт, сүүрүүнү да боруобалаан көрбүтүм, ыстанан да көрбүтүм. Боксаҕа даҕаны сылдьан көрбүтүм, онтон иһин биир тустуу эйгэтэ баһыйа туппута, убайдарым эмиэ да спортсменнар буоланнар. Николай билигин ат сүүрдүүтүнэн утумнаахтык дьарыктанан маан кыратык ат сүүрдүүтүттэн тэйэн олоҕун-дьаһаҕын оҥосто сылдьар диэххэ наада, Краснодарга олорор, үлэлиир. Онно икки убайдарым буллаҕына Александр көҥүл тустуунан эмиэ утумнаахтык дьарыктаммыта, кэлиҥҥи сылларга кыратык хапсаайдаан баран эмиэ бэйэ туһугар дьарыктаннаҕа дии. Улахан убайым буллаа эмиэ оскуола кэмнэригэр сылдьан спортка сыстаҕас буолан уонна төрөппүттэрим спорду көрөллөрө бэрт буолан оҕо эрдэхпиттэн эппэр хааммар иҥэ аһаппыппалаах суруналлар, хаһыаты ааҕаллар, хас биирдии бу саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания нөҥүө быһа биэриилэр буоллахтарына олимпиада да буоллун, аан дойду да буоллун барытын көрөллөр этэ. Онно ол онно иҥмит быһалаах диэханыбын. Онно буллаа маннайгы тренербин отто тиэтэн аһарбытым курдук Андрей Аркадьевич Захаровы ааҕынабын. Онно буллаҕына биһиги спортивнай лиссиэйбитин төрүттэспит. Оннуттан күн бүгүнүгэр дылы хара оскуола таһайдарын туһугар үлэлии сылдьар Афанасий Петрович Илларионов эмиэ махтаныах тустаахпын. Кини эмиэ бу итинниги туруорсан иһин биир спортивнай лиссиэй оҥотторон үрдээх элбэх оҕо спорка угуйулуннаҕа итинник курдук маннайга хардыылар кэлбиттэрэ оннуттан көҥүл тустуунан 11 кылааска дылы дьарыктаммытым таһаамай сүрүн ситиһиим диэн кадеттарга диэн балар буллаа дии туохха Благовещенскайга ыытыллыбыт Уһук Илин федеральнай округар үһүс буола сылдьыбытым Россия түһүлгэтигэр икки төстө кыттыбытым ол гынан мантан иккилии үстүү эргииринэн туораабытым. Ол кэннэ хапсаҕай умсулҕаны ыарылларбытым. Онто хапсаҕайга билигин күн бүгүнүгэр Хакаайын спордун маастарын толорон олоробун. Ити буллаҕына Роман Иванович Сапандин А категориялаах түһүлгэтигэр толорон билигин маастарбын. Оннуттан пока спорттан кыратык тохтуу сылдьар түгэннэр бааллар. Оннуттан кэнники футболунан иинтэн бэйэ туһугар эрчиллиилэр. Дьэ бу спортивнай журналистика эйгэтигэр Хайдах кэлбиккиний? Онда ким угуйбутай? Бу спортивнай журналистика өттүгэр кэлбитим соһуччу соҕус этэ. Эмискэччи баа буолбута. Ол гынан баран оннук буолуом диэн олох оҕо эрдэхпиттэн баҕа санаа баар этэ диэммин этиэхпин сөп. Тоҕо диэтэр ол этэн аһарбытым курдук ийэбин, аҕабын кытары бу остуолга олорон эбиэт иннинэ диэбит курдук ас буһаран кэтээ таарыйа хаһыат ааҕан, хаһыаты кырыйан киһи сыһыарар буоларта дии урут Телефон инде суох була улахан. Ол иһин киһи ааҕан элбэҕи билэр эбит диэн, оннук хаһыатынан ол онтон хаҕаламмыт эбит диэн. Уонна ти ат сүүрүүтүгэр өйдүүрбүнэн бэйэм бэһис биэс ийэ ааспыттаах дьон буолаха. Онно дьонно журналлар нин көрө булаам. Тугу журналлары интэриэһиргээн көрөбүн. Онтон оказывается маннык комментатор этерин истэннэр бириэмэтэ журналлар тэҥнииллэр иҥин эбит диэммин ону билэммин оннук хурунар этим. Та хобби курдук этэ бастаан. Ол кэнниттэн ити Оскуоланы бүтэрэр сылларбар биир однокласстаахпын. Олох аллар атаһым Слава Федоров кини буллаҕына хапсаҕайга республика чемпиона буллаҕына ити көрдүгэн хаҥарарын бу маннык дьоҥҥо эйгэҕэ сылдьаммын кэнниттэн батыһа сылдьан дьээбилиир этим. Чайыҥ эрэ доҕоттор көрөн кэбиһиҥ кыһыл муннуктан таххан иһэр инди дии үтүктэр этим. Ону сылдьан эрэ доҕорум буллаҕа этэр ба. Дьээбилиир ба. Эн бу талааҥҥын түһүлгэ атаххаҥҥын таһаарыаххыный тоҕо манна иккиэммит сылдьан дьээбилиигин диэки курдаттаа. Онтон кырдьык оттон бу кэлбит талаан быһылаах диэн дьон эмиэ этэр этэ. Ин туора маннык баар диэн өйбөр спортсменнар иин хатана алаллар көрдөрүүлэри ини маннык күрэхтэһиини көрө туран ырытыһар үчүгэй баабылааччыбыт. Ол оннукка эмиэ биир кырдьаҕас сүбэлээбитэ. Эн бу билигин киэҥ эйгэ таһаарыаххын наада сурунаҕын, билэбин, ааҕаҕын диэн аны төһөп диэтэҕим дии. Онно кырдьыбыта онтон 2019 сыллаахха Мэҥэ Хаҥаласка хапсаҕай федерацията бу кубок федерации буолар дии хапсаҕайга. Ол курдук күрэхтэһии тэрийэн ыыппыттарыгар ол онно кыттаары сылдьаммын ровно атахпын эчэтээспитим. Сибээскэлэрбин быһан олороммун күрэхтэһии көрө кэллээм хамаандабар ыалдьа хамаанда туруораммын киһи булан бэйэм оннубар оннуттан ол кэлэн бараммын олор диэннэр микрофону биэрээстилэр онно хаҥар диэтэхтэрэй та иһин билэттиир уолаттарым буоламмын бастаан хайда эрэ маннык көх-нам буолан кэпсии олорбутум онтон хайда эрэ маннык киһи эйгээ киирэ алар эбит кэпсии олорон олох маннык бэйэҥ киирсэ сылдьыбыт уолаттарын хайдах киирсэллэрин туораттан көрө олорон кэпсииргэ кэрэхсэбиллээх баайата ол иһин умса түһэн ити 2019-тан киирэбин онтон эмискэччи хамсык ыарыыта кэлэн барыбыта олордо истэҕэ дии ол олорон буллаана хаайыллан киирэн бардым олох манна куоракка көһөн киирбитим 2020 сыллаахха квартира иһигэр хааллан олороммун ытан эрэттэ телефон нөҥүө туохта арыныахха диэн буолла акка сыһыаннаах информация кимиэхэ да суох ону дьон билиитигэр таһаарыахха наада эбит диэн санааттан оннук балаһа арыммытым уонна ол балаһаҕа буллаан урукку көрдөрүүлэри саха бу ат сүүрдүүтэ баарын тухары ханнык дистанцияларга кимнээх хайдах сүүрбүттэри иниин кыралаан сырдата хаҕалаабытым онтон ол сылдьаммын хамсык кэмигэр бу билигин харсын буолаары турар 15 төгүлүн ыытыллар сүүмэрдиир сүүрүүлэр ыытыллыбыттара ол онно буллаҕына быһа биэрии саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания таһаарбат буоллаа дии иһин биир хамсыгынан сибээстээн онно тоҕо эрэ таххыбатаҕа ол онно ол телефон нөҥүө таһааран көрбөккүн да диэн билигин Мэҥэ Хаҥалас Федерациятын ат федерациятын салайааччыта убайым Аркадий Ефремович Лукин сүбэтинэн тиийэммин быһа биэриини көрдөрөр баҕа санаа кэлбитэ. Онтон кини сүбэтинэн тиийбитим. Туох баар ол анал тугу QR-код диэн баара дии. Аналиһы тугу барытын ааһаммыт. Онно кини көҥүл ылан бу кини көрдөрүөн сөп диэн эмиэ онно көҥүл ылаҕын буллаа дии. Биир ирдэбил быһыытынан. Онуттан махтаныах тустаахпын. Ити курдук эмиэ толору кыах бэрилиннэҕэ дии. Ол сылдьаммын тиийэн кэпсээтим. Аттары да иһин билэр буллаам дии. Ону хардар даҕаны иһин дьон көрбүт этэ, ыраахта сытаннар онно ол федерация билигин толорооччу директора Ненартович Татьяна Васильевна көрөн баран бу уолу трибуна хаҥардан көрүөххэ баар эбит, аттары билэр аҕай эбит, иһин диэн боруобалаан көрөөрүн буллаа дии. Ону буллаҕына бэс ыйын 28 күнүгэр 2021 сыллаахха саҕаланнаҕа дьиттэн ол спортивнай журналистика киирии диэн да бэйэм оннук ааҕабын билигин кэллим буолар күнүгэр Ил Дархан бирииһэ буолаары турар дьэ миигин кониктаах барыларын көрө сылдьан бадьарыктарын игин ким хайа кыайар эбитий блэкджет баар оччолорго шторм барстар игин бааллара ону дьэ хайа ат кыайар эбитий дии диибин долгуйа долгуйабын кэллим трибунаҕа хайдах аҥалта көрөөччү суох буолла дии онно гынаары бу үлэлии сылдьар уолаттарга киирэллэрин таххалларын быһаараары иһин биир долгуйдум бастакым булла киэҥ эйгэ атаххым таара ол кэлбиппэр Радомир Томскай этэ дуу режиссер кини кэллэ уонна буолла Серафим кэл эн эфиргэ олороҕун диэн Максим Березиҥҥэ туттаран ыытам истэ оо онно олох соһуйааллым онтон хуруммут буоламмын бэйэбэр эрэллээх булаам ол гынан иһин биир биллэн туран бу саха сирэ барыта көрөр буллаа дии иһин биир долгутуу баар олордом истилэр ол Максим Березинниин иккиэн олороммут үчүгэй баатыр кэпсээбиппит кимиэхэ да эппэтэх булаам мин ат сүүрдүүтүгэр комментатордыы бардым мин диэн кимиэхэ да эппэтэҕим онтон дьонум истэннэр соһуйбуттар этэ онтон эҕэрдэ бэйэтэ туттум эмискэччи дьэ олох бэккэ кэпсиир эбиккин аны аһары хайҕаннахха эмиэ халтарыйыахха сөп ардыгар онуттан маннык этэргэ дылы кээмэйинэн ылан бараммын онтон кынаттанан үлэ хаҕыламмыта онтон ол федерациялар ыланнар миигин Манчаары оонньуутугар саҥараҕын диэннэр аны Манчаары оонньуутугар судьуйа буолааллым тэнини курда эмискэччи киирээбит хас ыраллахха эйигин ижибэр хадьыппыт дии туоххата тыыннаахап туһугар ити хас сыллаахха этэй 2022 сыллаахха такыыппытым аттаҕа аа сөп сөп онно эйигин ол очаанна көрбүтүм була ханна эрэ көрбүтүм эйигин э кассиоларга онно эттэм о ат сүдүтүн сүбэт кассиэбит диэн баран ити эхраза ехай эрибитим диэ онно барбыппыт онно киме Максим Тихонова медиа оннук онон сүбэтик уулан хайаан дьон буга билбитэ дии оннук тойон. Тыыннаахап бүтүн улуу киһини холобура бу биир дойдулаахтар билиннэр диэммит киэҥ эйгэҕэ хырдаттахпыт дии. Үйэтитии. Оны бөртөлүөтүнэн аҕалан. Бэйэтэ эмиэ ураты көстүү. Дьиҥинэн аччыгый соҕус күрэхтии этэ буолла. Ону барытын үчүгэй баайдык кырдатан дьон барыта билбитэ. Үчүгэй онтон тип үчүгэй этэ. Сөп онтон буллаҕына дьэ билигин буллаҕына дьэ туохха баһылык холбуйааччыны үлэлиигин онно иһин биир туохха ат сүрдүтүн тугар баар федерация баарга билин хайдах үлэлии олороҕутуй Дьэ оттон ат сүрдүтүн федерациятыгар эмиэ буллаҕына ити Руслан Еремеевич Федотов халайарын хаҕыттан баарбын диэхпин сөптөн сылдьан эрэ сырдатабын онно хамнас да төлөммөт туох да төлөммөт бу баҕа санаа туһа буолла дьон биллин бу көрүҥ хайыннын диэн таһын биир күн бүгүнүгэр дылы үлэлэһэ сылдьабыт онто Александр Иннокентьевич Свиновоевтыын эмиэ тахсыылаахтык үлэлэспиппит кылгас кэмҥэ ол кэнниттэн билигин Эдуард Иннокентьевич Рехлясов салалтатынан федерация тон толору чилиэнэ буолан олоробун уонна улааттан миэнэ үксэ сырдатыы өттө тарҕатыы өттө сырдатыы өттө уоннаттан дьону көҕүлээһин өттө буллаа дии оннотто ти билигин араас куйаар ситимнэринэн сырдатыы үлэтэ күүскэ ыытыллар биэриилэри даҕаны устабыт онно буллаҕынаттан харсын буолаары турар Дьэ хассыҥҥы тугу кэпсиэхэ элбэх киһи холобура Үрүө тараа бараһа дьэ баһасын күүрүү буолар, аны дьэ бары элбэх баайы уртар бит эти забег единства диэн буолар ди. Ол быһыгар аны ат сүдүүтэ буолар үс хатыҥҥа ди не кэпсиэххэ эрэ программатын тугун кимнээх кытталларын. Сарсын Иннокентий Савич Новоев Тыднаахап аатынан Дьөһөгөй ипподромугар ытык үс хатыҥ сиригэр 15 төгүлүн ыытыллар Сахабыт сирин Ил Дарханын бирииһигэр сүүмэрдиир туох буолаары турар күрэх диэххэ уонна буллаҕына саха аттарыгар 19 төгүлүн ыытыллар Сахабыт сирин правительствотын бэрэссэдээтэлин бирииһэ 10 километрга ыытыллыахтаах. Ону таһынан Прокопий Романович Плотников, Александр Афанасьевич Капитонов сырдык ааттарыгар эмиэ доҕотторо, атастара, бииргэ үлэлээбит дьонноро, дьиэ кэргэнэ туруорбут бириистэрэ олохтоннулар. Федерация аатыттан Россия күнүгэр анаммыт сүүрдүү эмиэ ананна. Онон былааһасын күнүс биир чаастан бука барыгытын үс хатыҥ сиригэр-уотугар күүтэбит. Барыта 39 төбө таххан илин-кэлин түсүһүүлэри оҥортолуохтара. Уонна буоллаҕына призовой фонда мөлүйүөн 905 тыһыынча диэн күн бүгүнүгэр ааҕыллан турар. Тоҕо Сахабыт сирин правительствотын бэрэссэдээтэлин бирииһэ 2008 сылтан ыытыллар эбит буоллаҕына аһасын уон тохсус төгүлүн ыытыллар бирииһи хайалара кыайарый? Хайа ат саха боруодалаах аттарга бастыҥ буоларын таһасын билиэхтээхпит. Сэттэ сүүрдүү былааннанан турар. Онон оттон үс хатыҥ сирэ-уота эргэхсийэн күн бэҕэһээ баран дьарыктарын түүн үс чааска тиийэн көрөн, устан, сырдатан оттон бу киэҥ эйгэҕэ таһаараары бэлэмнии сылдьабыт. Онон буоллаҕына оттон Ат сүрдүүтэ хассын эмиэ биир улахан түһүлгэ ыытыллыахтаах. 2026 сыллаахха үһүс сүүрдүү күнэ төрүттэниэхтээх. Оннуттан хаамай уратыта диэн бу манна сүүмэрдиир сүүрдүүлэргэ хоҕуруттан кэлии жокей олох аҕыйах буолааччы. Онтон биһиэхэ буллаҕына былырыыҥҥаттан Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар Россия маастар жокейа Краснодарскай кыраайтан Сергей Николкин баар, маастар сүүрдээччи. Ону таһынан Татарстан Республикатыттан Ильдар Мугалимов кэлбитэ, Анатолий Баишев Амма улууһун Давидов хаһаайыстыбатыгар уонна буллаҕына күн бэҕэһээ сарсыарда Томпо сүүмэрдэммит хамаандатын уонна федерациятын хамаандатыгар Хорезм Карачою Суматраны уонна Бектимири сүрдэ аан дойду кылаастаах ат сүрдээччи Магомед Алказович Капушев кэллэ. Ити буоллаҕына Былырыын кыайан тураллар дии. Дьэ, күрэхтэһии таһымын үрдэтэн биэрэр уонна буоллаҕына бэһээ дьарык быыһынан кулгаах таһынан иһиттэххинэ Магомед Капушев туох диэн эппитэ билигин то элбэх киһи соһуйара буолуо. Золотой дубль оҥорорго бэлэммит диэбитэ. Ол аата оттон Хорезм хорошо быйыл даҕаны үчүгэй диэн эттэ. Ол гынан баран оттон бу 14 төбө тахханнар үс забегынан бастакы иккис үһүс миэстэлэри ылбыттар Хорезм Харачойга компания астан биэрэллэр була уон миэстэ баар эбит буоллаҕына былырыыҥҥы чемпион Хорезм Харачой миэстэлээх сылдьар Томпо улууһуттан онно дьэ хайдах буоларын күн бүгүн ким даҕаны билбэккэ олорор оннуттан забегтарынан холобура бөлөхтөрүнэн ырытар эбит буоллахха бастакы бөлөххө Чурапчы улууһун чиэһин көмүскүүр былырыын Амма аатыттан хүрбүт мистер Персон бастакы бөлөххө баар намнар быһый атахтаахтара бастакы стартан ылынар граммофон диэн үрдээх улахан быһыылаах-таһаалаах уонна бээһэ күн бэҕэһээ түргэн үлэлэрин олус түргэнник оҥорбут граммофон баар Ньурба улууһуттан Таргариен баар Иссат баар бастакы бөлөххө Үөһээ Бүлүүттэн эмиэ кыайтарыы хомолтотун бу быйыл кэлэн билбит сүүрүк ити курдук дэ онтон иккис забегка буллаҕына. Ааттаах-суоллаах Ил Дархан бирииһигэр бириискэ тиксэ сылдьыбыт Нам улууһун Аутлендера баар, иккискэ Ньурба улууһун Деленджера баар, Бектимир диэн томполор инники эрэллэрэ баар, эдэр уонна буллаҕына кинилэри кытары Спартанец Ромнаах бааллар ити курдук. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр күндү истээччилэр билигин биһиги кылгас угуйукка барабыт. Ол кэнниттэн дьэ Серапин Терентьевы кытта салгыы кэпсэтиэхпит, ханна да ыраатыма. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги аһаҕас эфиргэ Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Дьэ, бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта Серафим Терентьев, Симак, дьэ, ырытыахха дии. Уопсайынан, быйыл быллаҕына үгэс быһыытынан кыйы күнүгэр эмиэ бу сезону хаҕалыыр күрэхтэһиилэр буолаллар дии. Оннук эмиэ эмиэ үрдүк таһымнаахтык ааспыта. Дьэ ол сүүрдүү тугунан дьэ түмүгүнэн эн кими бэлиэтээн этиэххин сөбүй? Дьэ ити ыам ыйын 10 күнүгэр Кыайыы 81 сылын көрсө эмиэ үрдүк таһымнаахтык аппыт сүүрдүүтэ ыытыллан ааспыта уонна буллаҕына ол күн быһый атахтаахтарбыт бары кэриэтэ тахханна сүүрбүттэрэ эрдэ буллаҕына арый харыстанар эбит буоллахтарына быйыл дьэ ато бэлэмнэнии арый уратытык баран иһэрин бэлиэтээбитэ онно итиннэ бэлиэтээн эттэххинэ саха аттара маҥнайгытын диэхпин сөп мин көрөр кэмнэрбэр маҥнайгытын тохсус тобу кыайыы күнүгэр сүүрүүнү ылыммыттара уоннаттан лидер быйыл ити саха правительствотын председателин бирииһигэр уларыйара чахчы онно бигэргэммитэ. Олус ырааҕынан Хаҥалас улууһуттан Василий Иванов бас билэр сүүрүүгэ сулус былырыыҥҥы призер олус күүскэ эппитэ уонна кыһыҥҥы кыстыгын атаарбыта күүскэ атаарбыта көстүбүтэ оннуттан не бэлиэтээн эттэххэ аттар туруктара олус үрдүк таһымҥа таххыбыта көрдөрбүтэ ол курдук ону туоһута буолар хас даҕаны сүүрүүгэ олох төбө-төбөҕө кэлэн киирсиилэрэ олус элбэх этэ холобура итиннэ биир күн иннинэ холобура киһи сырдатан бу эйгэлэргэ көрдөҕүнэ дьоннор оонньуу бөҕө оонньууллар буолла дии бээлэрин истэригэр онно Харизм Харачо уонна Аксель сүрүн болҕомтону тардыбыттара ити күҥҥэ 2 миэтэрэҕэ бу сахалар биллэр снайпербыт Советскай Союз Дьоруойа Федор Матвеевич Охлопков бирииһигэр Томпо улууһа олохтоох бирииһигэр олус күүстээх астаах хомуллубута ол онно буллаҕына диэттон итини бэлиэтиэххэ сөп ити дистанцияны тоҕо диэтэр итиннэ 2000 20 сыллаахха олохтоммут бастыҥ бириэмэ тупсарыллыбыта. Ол курдук Улуу Сүүрүк Мэйин Коник Чурапчы улууһуттан 2020 сыллаахха 2000 миэтэрэни 2 мүнүүтэ 10 сөкүндэ 62 хотайынан кэлбитэ буоллаҕына, Аксель ити күн 2 мүнүүтэ 10 сөкүндэ 2 дэһэтэйинэн кэлэн бириэмэни олус түргэнник тупсарбыта уоннаттан рекорд олохтоон дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыта. Итиннэ буоллаҕына Харизм Короче уонна Atomic Boy иккиэн тэбис-тэҥҥэ бу биэтэк түмүктүүр көнөтүгэр киирсиилэрэ эмиэ олус элбэх киһини долгуппута. 1600 метрэҕэ Евор Делинджер эмиэ тэбис-тэҥҥэ кэлбиттэрэ уоннаттан бу кэлиҥҥи кэмҥэ биэлэргэ эмиэ аата улаханнык ааттанар Сунтаар улууһун чаҕылхай сулуһа партия уонна Мэҥэлэр инники эрэллэрэ эмиэ соҕурууттан кэлэн манна төрөөбүт биэ былырыыҥҥы дерби призерката Чөмчүк эмиэ тэбис-тэҥҥэ кэлиилэрэ ити олох олус элбэх болҕомтону тардыбыта уоннаттан Көрөөччү элбэҕэ эмиэ үөрдүбүтэ. Бу ат сүрдүүтэ холобура сайдан иһэрин бу үлэлии-хамныы сылдьар уолаттарга кэлэн ыалдьаллара, туоһута хаһытаан-ыһытаан бу буллаҕына нууччалыы эттэххэ атмосфераны биэрэллэрэ олус диэн кэрэхсэбиллээтэ. Онон буллаҕына ити сүүрдүү түмүктэринэн аттар бары олус үчүгэй турукка сылдьалларын өссө төгүл бигэргэтэн эппиттэрэ. Ол иһин буллаҕына бу сарсын буолаары турар сүүрүүгэ туох даҕаны биллибэт. Уонна буллаҕына Бары даҕаны олус күүскэ билиннилэр. Дьэрэ, эн булана дьарыктары көрдөҕүн дии. Бая онно туох хана кэллэ. Онно бу бастакы үрдүүгэ эмиэ күүстээх астаап мустубут. Эн туу кэтэһэҕини күтэҕини. Тажы бастакы бөлөххө бу спортивный термин бар дии. Хайа даҕаны көрүҥҥэ группа смерти диэн аһаастык этиэххэ. Амма Атлант барса этэн аһарбы курдук былырыҥҥы Ил Дархан бирииһин боруонсата баар. Чурапчыттан мистер Персон бар быйыл былырыҥҥы Ил Дархан бирииһигэр алтыс миэстэлээх Бу Нам улууһун сүүрүгэ быһыйатахтаах граммофон бээһэ 28 сөкүндэнэн кэллэ. 500 метрэни. Ити олус түргэн көрдөрүү уоннаттан бу ардах түһэн суолу чиҥэппитэ ити эмиэ эбии күүркэтиини эбэн биэрэр. Ол Иссаат буллаҕына 2400-кэ былырыын сүүрүүлээх дерби Уһук Илин федеральный округ дербитин эмиэ олус холкутук кыайбыта. Онон кини классическай дистанцияҕа эмиэ бу холобура хаппаастаахтык кэлэрин көрдөрөр. турар була. Уонна кинилэри кытары Ньурба Таргариена баар. Эмиэ бу буллаҕына толору каартатын арыйа иликтиэххэ наада. Ол иһин буллаҕына ити итиннэ мин буоллаҕына соһуччу түгэни көрүөхпүтүн сөп диэн этэбин. Хайа баҕарар ат ытыан сөп, хайа баҕарар ат тэбиллиэн сөп. Хомойуох иһин оттон икки ат иһин биир оттон бу Ил Дархан бирииһигэр кыттыыны ылбат буолар. Ол эрэн быйылгы сезоҥҥа Лээги юбилейнай кубога буолар, Бүлүү кубога, Эҥсиэли кубога ыытыллар буолан оттон бу үлэлии-хамныы сылдьар уолаттарга сүүрэргэ уонна оттон бу харчылаһарга бэйэлэрин ороскуоттара хабынарга толору кыах бэриллэн турар диэн этиэххэ наада. Онтон иккис бөлөҕү мааҕын сырдатан аһарбыппыт дии Деленджер баар, Ньурба улууһуттан, Аутлендер баар, Нам улууһуттан ити иккиэн 2023-24 сыллаах Ил Дархан кубогын призердара буолаллар. Спартанец Ром баар Чурапчыттан, кини буоллаҕына бу Боотур Ус кубога диэн Чурапчыга ыытыллан ааспыт ыам ыйын 30 күнүгэр мистер Пессон кэннэ иккис миэстэлээҕэ баар. Өссө иккис бөлөххө кинилэри кытары Бектимир бар. Бэһэ Бектимир холобура сөхтөрдө. Ити Магомед Мырзабек Капушевтар Тоосайна Капушевтар диэн Россияҕа күүскэ биллэр бу ат тула үлэлии сылдьар дьоннортон биирдэстэрэ бырааттара кэлэн үлэлии сылдьар кини үрдүгэр олорон кэлбит эмиэ кини олоҕор манныгытын 500 миэтэрэни 29 сөкүндэнэн дьаппыта. Ити 29 сөкүндэнэн дьатыы диэн бу ат түргэнник кэлэригэр олох толору кыах бэриллэн турар диэн этиэххэ наада. Уонна Хаҥалас улууһун евро баар ити иккис бөлөххө. Биэс акка. Итиннэттэн ити холобура чорботон этэрэй буллаххына скоростной өттүнэн евро ити бөлөххө лидер дии саныыбын тус бэйэм. Ол гынан бараттан суол атыны көрдөрүөн сөп. Бээһэҥҥэ ол 500 метрлер Евро пулана Илдар ханга бүтэһик буолбута онтон ана бырбыспа тугар бастаан тахабыта дии. Онон туох туох баар туох бар барыта буолуон сөп. Ол киһи соһуйбат. Быйыл дьэ хайдах буоларын дьэ бэйэҕит илэ хараххытынан көрүөххүт. Дьиҥинэн маннык былырыын эмиэ Егор ити сүүмэрдээһиҥҥэ эмиэ холобура группа смерти олох үчүгдүк хүлбүтэ эрэ эрэ Ил Дархан киэнэ ураты сүүмэрдээһин ураты буолар. Ураты буолар. Ол иһин булана Сүмэрдэһэн атын буолуон сөп, онтон дьэ Ил Дархан бирииһэ олох атын. Түмүктэри көрдөрүөн сөп. Дьэ дьикти. Онон онон интэриэһинэй булла батта. Саамай оннук саамай соһуччу Ил Дархан 2024 сыллаахха үбүлүөйдээх сүүрбэһис төгүлүн ыытыллыбыт Ил Дархан буолбута. Оннуттан бу кумааҕыга лидердарынан Конс Холидей Амма улууһуттан, Супер Таргет Горнай улууһуттан, Евор Хаҥалас улууһуттан, Мэҥэ Хаҥаластан Natural Киин барбыт эбит буоллахтарына, түмүк Олох атыны көрдөрбүтэ. Бары аллара бар. Дьэ, кинилэр буллаан таннарытын тохсус, онус, ахсыс миэстэлэри ылбыттара, кыайан хотон Йортан кэлбитэ. Федор Охлопков бас билэр сахатын сүүрүгэ иккискэ Байсар Барс кэлбитэ, Сунтаар улууһуттан үһүскэ Уус Алдантан Лансия таххыбыт уонна төрдүскэ ити сарсын сүүрээри сылдьар Деленджер. Хаамай опыттаахтара Деленджер быйылгы сезоҥҥа хаамай аҕам хаастаахтара аҕыһыгар сылдьар сүүрүк таххан илин-кэлин түсүөҕэ. Дьэр биһиэхэ эрийдилэр, истиэххэйин. Алло. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Куораттан Яков Сивцев. Ага. Бу уол кырдьык ити кэлэн сырдатарыгар кэпсииригэр ити туохпут сүрдээх дьон сэҥээрдилэр. Мин де улаханнык сэҥээрдим. Мин оҕолорум даҕаны сиэним да кытта сылдьааччыбыт. Бэрэ туох мин ити этиилээхпин эн федерацияҕа сырдатыы өттүгэр үлэлээбин диэтин дии. Аха. Ити итини буолаҕына оттон мин ити архыыбы хаһыаттарыгын кулары хасыһарбынан ат сүүрүүтүн урут сырдаан сырдаталлар эбит хаһыаттарга. Уонна сүүрүүлэр сүрдээх интэриэһинэй хадар программалаах ыыталлар эбит. Олор үстүү күн, биир икки күн игин сынньатан бараннар сүүрдэллэр, онтон мүксүйдүлэр. Ону итилэри эмиэ үөрэтэриҥ буоллар уонна маннык этиилээхпин. Хахалы хаха аттарын эмиэ сүүрдүүгэ билигин ити ити Ырыа аайы үрдүү аайы биир туох биир үрдүүнү оҥоробут дии. Итиннэ буоллаҕына уопсай маассабаһа инньэ гынан улаханнык туохтаабат буолла. Мин көрдөхпүнэ оттон үксэ биир аттар үрэллэр уонна дохсун этэргэ ыһылыйар дыы кыайда былыларга. Онон буоллаҕына арый туох хаха аттарын сүүрүүтүн тарҕатар гына урукку курдук һааскы сүүрүүнү киллэриэххэ баар. Онно дьиҥнээх боруоста хаха эрэ ыһыгыларын сүүрдэргин. Боруодалар иһин биир сааскы тымныыга харыстыыллара буолуо, онтон урут биһиги олунньуттан урут үрдүүтүнэн барыы буолар этэ. Нэһилиэктэригин дьаха бэлэмнэнэллэр этэ. Итини киллэрэргит буоллар. Уонна ити бириистэргэ буоллаҕына урукку аатырбыт рекорд киин олохтообут ити Орли киин курдук ааттарын ханнык эрэ сүүрүүлэргэ ити Станцияларга кинилэр ааттарын иин киллэрэн биэрэргит буоллар уонна историяны иннэн сибээстээн кэпсииргит буоллар. Ону дьэ кытаат архыыбы уонна историяны хаһыс уоннаттан наада буолар була мин көмөлөһүөхпүн сөп ыйан кэрдэн манна киһин диэн Николай Гаврильевич билэр мин түлүпүөмүн. Кытаатын маладьыастар үлэлээн иһин. Сөп, махтал. Яков Сипсепке. Дьэ, отун туохпутар эмиэ таарыйабыт. Бастаан дыгын онньуулары. Дьэ, дыгын онньуулары оттон ат сүдүтүн сэргэ эмиэ биир күҥҥэ буолаллар. Онон була дыгын онньууларын бары бары кэтэһэллэр була. Быйыл хаһааҥҥытааҕар да улахан бириистэ тураллар. Үс мөлүйүөн эрэ буолбакка квартира доҕоттор. Биир хостоох квартира. Этэргэ дылы кыайдын даҕаны олоххун оҥостон биэххин сөп. Тостуларатыаххын сөп. Онон иккис да миэстэҕэ Тимиржим компанияттан 2 миллион массыына, үһүс миэстэҕэ мебельнай компанияттан 1 миллион сертификат. Наша үчүгэй буолбатахта. Аны төрдүс бэһис миэстэҕэ эмиэ үчүгэй бириистэ тураллар диэбиттэрэ. Онно тут көрүҥ аайы дьэ. Дьэ быйыл кимнээх кыайахтара кимнээх фавориттар дии саныгыный? Дьэ бастаан тоти эрийэн кэлбит Яков Сипсеп ыйытыктарыгар түргэнник хоруйдаан кэбиһиэххэ олус кэрэхсэбиллээх ыйытыылары биэрдэ. Кырдьык оттон ити урут суруйуу өттүгэр хаһыакка олус элбэх суруйуулар таххаллар оттон билигин олохпут сайдан бу телефон нөҥүө биһиги информацияны тириэрдэ сатыыбыт хаһыакка эмиэ таһкыахпыт хайаатар даҕаны уонна ити эттэ дии саха аттарын элбэтиэххэ наада диэн итиннэ эмиэ оттон холобура бу правительство председателин бирииһигэр кытталларыгар анал кээмэйдээһини ааһаллар архаһын үрдүгэ 104 метр төрдөн сантиметрта үрдүк буолуохтаах диэн хэп уонна буллаҕына бу туга диэн буоларый бөтөҕөтө диэн буолар да. Онтон бу туйаҕын үрдүнэн суона эмиэ онно кээмэйдэнэр барыта анал кээмэйдээһиҥҥэ хамыһыйа үлэлиир. Ол иһин буллаҕына ити сөптөөх этиини эттэ бэтэрэ саха аттарын үрдүтүн эмиэ дьон көрүөн баҕарар. Онно улуустарга сайдыы тарханыы барыаҕа диэн күүскэ эрэнэбит. Онно ону даҕаны туоһулуур ити Манчаары оонньууларыгар саха аттара үүрэллэрэ. Онно тоһоҕуруттан кэлии аттар то билигин финансовай балаһыанньанан киириилэрэ хайдах буолара оттон биллибэт. Онно манна селекционнай үлэ эмиэ олус күүскэ бара турар. Ол курдук оттон ыраас хааннаах сүүрүктэр сыллата элбээн иһэллэр эмиэ охторор. Онно ди туох диэн эттэ дии. Урут аатырбыт сүүрүктэр ааттарыгар бириистэр олохтоноллоро буоллар диэтэ. Ити кырдьык оттон бар суол кинилэри эмиэ дьон билиэхтээх кэлэр көлүөнэ эмиэ билиэхтээх диэн оттон итиннэ үлэ ыытыахпыт итини этии курдук ылынабын оннуттан халалтаҕа тириэрдэн үлэни хамнаһы күүскэ ыытыахпыт диэн умнуллубакка оннуттан билигин Михаил Васильевич Мордовской Михута олус үчүгэйдик урукку кэм сүүрдүүлэрин суруйан бичийэн эмиэ тарҕатар олону эмиэ хаһыакка дааҕыаххытын сөп куйаар да ситимигэр ааҕыаххытын сөп биһиэхэ эмиэ бэнидиэнньик ахсын кини анал рубрикалаах. Онно эмиэ бу Тэтим Саха радиотын өҥө ити Михаил Молдовской туохтары биэриилэрэ тахсаллар. Оннук. Дьэ оннуттан Дыгыҥҥа киирдэхпитинэ дии. Дьэ Дыгыны. Быйылгы Дыгын олус уратытык ыытыллаары турара оттон тута харахха быраҕыллар бэлэмнэниилэрэ олус үчүгэй турукка сылдьар эмиэ оттон туораттан көрө сылдьар буоллахпыт. 16 буолбуттара эмиэ элбэҕи этэр бу көрүҥ сайдан иһэрэ боотурдар сыллата таһымнара таххан иһэрэ быйыл Түөрт саҥа ааты көрүөхпүт, ол курдук Ариан Мэрин, Юрий Копырин, Руслан Слепцов уонна бээ биирдэстэрэ ким этэй? Ким эрэ муннум. Инник буоллун. 16 боотур аатыттан күннэтэ тахха турар булла дии. Бары Аны буллаҕына ханан көрүн бу сыл хас сыл аайы кыттар уолаттар дии. Алексей Уваровскай, Дьулустан Ноговицын, Таас Боотур, аны Николай Обоев, Үөн киирбэтилэр, сүмэрдээнэ таҥас аспатылар. Аны төһө төһө даҕаны бу 12-тэн 16-ҕа дылы улаатыннарбыттарын үрдүнэн, бат кыттааччыны. Онну киирбэтилэр. Онну курдук улата таһым улаттаҕа дии. Таһым үрдээн биэрэрэ. Онон дьэ эн кимнээҕи көрөҕүнүй холобура? Кимнээх? Мин буллаҕына бес боотуру ааттыым да. Онтон бу тус бэйэм ханаабынан. Борис Дюшков, Яков Дмитриев, Тимофей Большаков, Владимир Шологонов уонна Алексей Соколов ити уолаттар тугу эрэ көрдөрөллөрө буолуо диэн соһуччу көрдөрүүлэри эбэтэр иккистээн кыайыахтарын сөп эбэтэр оттон бу баҕарбыт кыайыылара кэлиэхтэрин сөп уонна уллаҕына эдэр уолаттар бээлэрэ эмиэ соһуччу өссө бидэтэрэ Яков Дмитриевич Лешков Борис Шологонов Большаков уонна уллаҕына Алексей Соколов Оттон уоннааҕы уолаттарыттан туох даҕаны маннык туоратан да хайаан да эппэппин ити тус бэйэм ханаам буолар буоллаа дии уонна олох чугаһына сылдьар уолаттар ити Алексей Сазонов буоллун Артем Дьяконов иккитэ Иккис уонна үһүс миэстэлэри ылаталаата. Онно былаанатта итинник курдук санаалар бааллар. Ити уопсай маннык ырытыһыылар түмүктэригэр инник санааҕа тиийдэҕим дии. Уонна былаанатта мин быйыл кимиэхэ даҕаны ыалдьыбаппын. Тус бэйэм. Тоҕо диэтэххэ, сүрүн биричиинэтэ мин быйыл 31 төгүлүн ыытыллар Дыгын оонньуутун түһүлгэҕэ ыытыахтаахпын. Ол иһин былаанатта ити уолаттары кэтээн манаан көрүөҕүм. Оннуттан туох хайдах турукка кэлэллэрэ эмиэ көстөр буллаа. 16 боотуртан быйыл саҥа аат ааттаннаҕына өссө үчүгэй буллаа дии. Эһиилги бириис туруорааччыларга өссө маннык этэргэ нууччалыы эттэххэ интрига биллэн биэрэр. Бириис олус улаатта, онон уолаттар дьарыктара олус үрдүк таһымҥа таҕыста. Оннуттан саҥа ааттартан бэлиэтээн эттэххинэ Ариян Мэрин Ариян олус элбэх бу фанатскай база баар буолла түстэ диэххэ наадаттан Томпоттон аан манна гынан да кытта хыртахтара Алексей Протодьяконов иккитэ кытта сылдьыбыта. Ох, итиннэ буллаҕына Ариан Мэрин сэргэхситиини киллэриэн сөп бу быйылгы дыгыҥҥа диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан көрөөччүлэр билигин даҕаны группаларынан, бөлөхтөрүнэн, куйаар ситиминэн ырытыылара номнуо саҕаламмыта. Ити массыына турар диэн буолбутугар иккис да миэстэ куһаҕана суох эбит диэн буолбута диэбит. Оннук. Дьонон быйыл Дыгын оонньуулара дьэ олус интэриэһинэй буолаллар, ону барытын эһиэхэ Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания күөх экраны көрүөххүтүн сөп, онно Тэтим Саха радиотын нөҥүө эмиэ быһа эфири истиэххитин сөп, онно туох буолааччы дьэ, элбэх пробка буолааччы дьэ, онно то улууска бар айылҕаҕа дьар буллаххытына иһин биир радиобытын эмиэ истээрин доҕоттор. Барытын туох баар көрүҥнэри барытын эһиэхэ сырдатыахпыт. Күөх экран нөҥүө буоллун, радио буоллун. Дьэ билигин кылгас угуйукка барабыт, ол кэнниттэн салгыы кэпсэтиэхпит. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биириини быһа эфиргэ көрөстө олороҕут. Дьэ, салгыы кэпсэтэбит. Эрэ Дыгын оонньууларын кэпсээтибит. Дьэ, аны тустуубута киирэххэ. Бириэмэбит наһаа түгэнник ааһар эбит. Олох аҕайах уонтан тахара мүнүүтэ хаалла. Тустуубутун кэпсии охсуохха. Быйыл буллаҕына дьэ урут былырыын дии былырыын булан ровно дыгын кэмигэр буолбута ровно дыгын ол иһин дыгын оонньууларын былырыын көрбөтөҕүм Россия чемпионатыгар Москваҕа баран сылдьыбытым һэ онто быйыл буллаана хата биһиги дьолбутугар диэбит курдук атырдьах ыйын саҥата буолар от ыйын хүрбэтохсус чыылатыгар хагаланар уонна от ыйын отут отутус чыылата уонна атырдьах ыйын бастакы иккис чыылалыгар буолар доҕотто дьэ туу күүтэбитий эн санааҕар Онтон билигин бары көрө билэ сылдьабыт дии. Уопсай тустуубут хаамыыта этэргэ дылы элбэх киһи ырытыытынан нууччалыы эттэххэ спадка барбыт диэн. Оттон ол да туоһута буолар холобура бу Иван Сергеевич Ярыгин 37 кубогар олус эрэнэр бөҕөстөрбүт арый туга суох диэххэ да дьоҕус соҕус көрдөрүүлэри иһитистэхтэрэ дии. Легионердардаах буоламмыт саха тустуута баар диэн кэлбиппит, то элбэх киһи сырдата тиийбиппит, уолаттарбытыгар күүскэ эрэммиппит, ол эрэр кыыма хаһан даҕаны сөҥмөт буолла дии. Хаһан баҕарар эрэнэбит, ол гынан баран оттон бу кэнники күрэхтэргэ уолаттарбыт итинник тустуулара элбэх ыйытыгы, боппуруоһу үөскэтэр буолла дии салгыы үлэлииргэ. Ону элбэх да киһи инньэ диир, мин тус бэйэм даҕаны инньэ дии саныыбын. Холобура, Ариан Түүтүрүн Европаҕа бастыа диэн олус элбэх киһи эрэммитэ, ол гынан баран кини үһүс буолбута. Эрээри Оттон чөмпүйүөнү кэтэһэллэр булаа дии. Ол иһин буллаҕына то уолаттар ол туһугар күүскэ киирсэллэрэ үөрдэр. Бу кэнники Улаан Баатар Open диэн Монголия ыытыллан ааспыт күрэҕинэн көрдөххө, Константин Капрунов итиннэ буллаах холобура мин биир эргиир тустуо диэн олох кэтэспэтэҕим. Кини былырыыҥҥы ити түһүлгэ кыайыылааҕа бастыҥ бөҕөһү аатын ылбыта, онон былаана үрдүк киирсиилэри күүппүппүт. Ол гынан баран Магомед эмиэ Элтимировы кытта киирсиитигэр этэргэ дылы улахан хамнанта хок кыайтарбыта диэт онно аһаҕасты билиниэххэ наада бу. Константин Капрунов дьиҥэ хапытааммыт буллаҕа дии. Былырыын Россия иккис, Ергиҥҥэ иккис буолар дии. Онно рейтинговыйга бастыыр аан дойду түһүлгэтигэр. Онно быйыл Ергиҥҥэ хотторор. Бу рейтинговыйга хоттордо. Али Алиевка бэһис буолар. Онтон ити холобура итинник тустуулара эмиэ оттон Россия бу күрэҕэр чыпчаалга тиийдэр диэн эрэнэр буллахпыт. Лев Павлов холобура билигин тустуутун тохтотон оттон көбүөргэ үлэлии сылдьар уонна Россия иннинэ ханна эрэ эмиэ старт оҥороро буолуо дуу диэн тайарына Байкал Open буолуохтаах дии сотору. Онон булааттан саха тустуутугар холобура туох дии саныыбын уолаттарбыт үгүс уолаттарбыт тураллар аҕыстык эттэххэ. Онтон бу кэнники түһүлгэлэргэ этэргэ дылы кыайан баҕалаах харахтарыгар уоттаах уолаттар эмиэ көстөллөр. Онтон ити ылбыт тэтими ыһыктыбакка холобура атын регион тустууктара кыайаллары хотоллоругар көрдөххө харахтарыгар уоттаахтар. Онтон сорох биһиги сүүмэрдэмэ хамаандабытыгар уолаттарбыт киирэн туран баан хоттороллоро эмиэ оттон элбэх толкуйдары үөскэтэр былай. Ол иһин быллаан оттон биһиги сахабыт тустуута иннин диэки кимэн киириилээх тустуу оннуттан ол ону бигэргэтэр биһиги убайдарбыт Алим чыпчаалын дабайбыт көрдөрүүлэрэ буллаа дии. Ол иһин быллаҕына билиҥҥи бу тустуу хаамыытыгар мин ким үлэлиир ол кыайар диэн. Ити ааспыкка Ариан түүтүнүн эмиэ эппитэ дии холобура ким үлэлиир ол кыайар онтон ити ол бэйэн туруоран таххыбыт тактикан табыллыбатаҕына эйиэхэ манна этэргэ дылы көхсүгэр багаж опыта баар буоллаҕына хайдах даҕаны кыайыы кэлиэхтээх ол иһин быллааттан уолаттарбытыгар эрэнэбит уонна оттон кыайыы кэлиэҕэ диэн хаһан баҕарар эрэнэбит, көрөбүт, оннуттан сырдатыахпыт даҕаны, тустуу, хака тустуута да өссө даҕаны баар диэн этиэхпин баҕарабын. Дьэрэ, биһиэхэ икки ити киирдэ истиэххэйин. Алло. Өтө күнүнэн. Өтө күнүнэн. Уйбаан Турантаев. Дьэрэ. Биир итиктаахпын. Таас көтөҕүүтэ диэн баар этте. Бу таас буоллаҕына аата хуох этте. Механыахпынан Тыыннааха Уйбаан Саабыс Саабыһын былыр Иннокентий Саввич былыр Турантай диэн алааска алдьархайдаах улахан тааһы көтөхпүтэ бу ЕСК-ҕа аҕалбыттар диэн баар этэ. Ол таас төһө ыйааһыннаммыта өссө биллибэт этэ. Мин аахпынан бу Тыыннааха стадиона аата ааттанна, аны билигин бу тааска ааты бу тааска ааты биэрэн саҕалыахха баар этэ этэ. Сыл аайы чоҕуна ол таас аата уларыйан истэҕинэ күүстээх дьоннор бу таастара ол тааска иҥэн тус-туһунан ааттара-суоллара иннэ үс хатыҥа хаалаалыа этэ буолла ыйан ааларгыт. Сөп, өссө биир ыйытыыны ылабыт. Аа, ууран мистилэр дии. Аха, дьэрэ манна таас көтөҕүүтүн Эттилэр дии. Ити таас оттон хойуккааҥҥа дылы бу Степан Максимович Шаржаков аатын сүгэр Арктическай государственнай агротехнологическай университет ипподромугар баар этэ. Онтон күн бүгүн баар буоллаҕына кырдьык отто сөптөөх этии буолла. Иннокентий Саввич Новоев Тыыннаахап аата үйэтитиллэригэр уонна кини аатынан ипподромҥа бу маннык подиум курдук оҥорон туруоран кэбистэххэ дьон көрдөрүүтүгэр да бу маны кини көтөҕө сылдьыбыта диэбит курдук кэпсээҥҥэ кэпсээн историяҕа хаалларар эмиэ оттон кэрэхсэбиллээх былааҕын отто ити тааһы ыарахан тааһы көтөхпүт киһиэхэ холобура аатын хуруйан хаалларан иһиэххэ диэн эмиэ оттон бэрт интэриэһинэй этиилиэххэ наада онно холобура ити Америка холбоһуктаах штаттары Кубок Стэнли кыайдахтарына маннык эбиллэн иһэр оннук курдук ити бу биһиэхэ Иван Прокопьевич Белоруссия чемпион кубога эмиэ кыайыылаахта хуруллан иһэллэр да эмиэ кэрэхсэбиллээх булаа дьэ саха күүстээх уохтаах уолаттара көтөхпүт таастара диэн киһи кэпсииргэ даҕаны иннигэр тутта сылдьарга да үчүгэй буолуо диэбит курдук олоххо киирэр ини диэн эрэнэбит. Сөп. Аха. Онтон туох дии ат сүрдүтүгэр киирдэхтэн дии. Аха дьэ ити наар туох буолар дии. Бастакы күнүгэр буолуо дуу, иккис күнүгэр буолуо дуу. Туймаада ыһыаҕар. Хороҕор булан мэр киэнэ бастакы булааччы, Илдахан иккис, оттон былырыын булана мэр Илдахан киэнэ бастакы, былырыын илэрээ халына буолбута дии. Аха. Та быйыл ити барыл барыта бигэргэнэн турар диэххэ наадалаах. Быйыл буллаҕына Туймаада ыһыаҕын маҥнайгы күнүгэр Сахабыт сирин Ил Дарханын Бирииһэ 22 төгүлүн ыытыллыаҕа, маҥнайгы күҥҥэ буолуоҕа, саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания көрдөрүөҕэ уоннаттан былырыын хойут бааһаҕаламмыта дии аҕыс чааска хараҥа баа этэ. Холобура Хорезм Хорочон Хорочой кыайан кэлэригэр бу техника даҕаны таба булан көрбөтө. Кини хараҥа дьүһүннээх буолла дии. Ол иһин буоллаҕына оттон быйыл күммүт-дьылбыт туран биэриэҕэ уонна арыый эрдэ хаҕыланар диэн, сэттэ чаастаах хаҕыланар диэн. Ол иһин оттон барыта бу Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ көрөрүгэр барыта маннык толору толору кыах баара үчүгэй. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания быһа биэрии көрдөрөр. Ону таһынан оттон биһиги бэйэбит күүспүтүнэн биэрии устуохтаахпыт. Үйэ тэриллэн хааларын туһугар оннуттан дьон-сэргэ ыһыахха бу үөрүүнү-көтүүнү үллэстэ кэлбит дьоммут эмиэ көрөн, астынан дуоһуйан барыахтара диэн эрэнэбит була. Уопсайынан бу ый олус элбэх күрэхтэһиилэр буоллулар, спартакиадалар түмүктэннилэр. Ити үлэлиир коллективтэргэ спартакиада буолла, аны буоллана бу сотору адаптивнай көрүҥнэргэ доруобуйанан хааччахтаах спортсменнарга спартакиада буолар. Аны бэтэрээннэр спартакиадалара буолла. Онно оттон аны бу ый хаҥатыгар бу өссө туох буолар? Ат сүдүүтэ буолуоҕа, туох туох дыгын оонньуулара буолуо. Онтон буоллаана аны олоҥхо ыһыаҕа буолар, аны буоллаана манна Россия чемпионата буолар доҕоттор оҕунан ытыыга бу Туймаада стадиоҥҥа эмиэ бу от ыйын саҥатыгар онно интеллектуальнай оонньуулар буолаллар. Онон утуу-убуу күрэхтэһии боҕо дьэ. Наһаа элбэх күрэхтэһии, онон кыах баарынан иһиэхэ хырдатан иһиэхпит өссө биир ыйытыы кэллэ истиэххэйин. Алло. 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 Үтүө күнүнэн. Отон Симон Умаев диэн бастакы ат сүүрдээччи киһи Россияҕа Россия төлөөбүт аттары сүүрдэр этэ дии. Онну сүүрдүөххэ наада суох. Оннук маннык Америкаттан аҕалбакка хайаалыктар. Аха, онну тааргын. Аха, сөп. Дэ. Ити буллаҕына тугу эттэ кини? Россия Россия иһигэр төрөөбүт ыраас хааннаах сүүрүктэри маҥнайгынан киллэрбит киһинэн Иннокентий Саевич Свинобоевы күн бүгүнүгэр ааҕаллар. Оннук курдук оттон кини бу манна аҕалан хаан үрдэтэн аппыт сүрдүүтүн күүрээнэ өссөрдөөн биэрбитэ. Онтон ити соҕурууттан кэлии сүүрүктэр ити Америка холбоһуктаах штата буоллун, Европа да өттүттэн буоллун кэлиилэрин бопсор уонна ини утарар киһи олус диэн кэнники элбээн иһэр. Холобура бу Саха сирин Ир Дарханын бирииһэ саха аттарыгар ыытыллыахтаах, саха сиригэр төрөөбүт ыраас хааннаах аттар сүүрүөхтээхтэр диэн. Ол онно даҕаны тиийэрэ буолуо хасарыһылынан. Ол гынан баттан бу соҕурууттан кэлии ыраас хааннаах сүүрүктэр манна кэлэн бараннар кинилэр сүүрэн түмүктээннэр бу кэнники маточное поголовье ол эбэтэр төрүүр-ууһуур өттүгэр бардахтарына кинилэр кэннилэриттэн тон хаалара эмиэ үчүгэй буолла дьигинэн икки өрүттээх хайа баҕарар түгэҥҥэ оннуттан саха бу Россия да иһигэр төрөөбүт сүүрүктэр эмиэ кэлэллэр ону саха иһигэр төрөөбүт сүүрүктэргэ эмиэ инник улахан бириистэр олохтоноллор ол курдук дерби бирииһэ 2 мөлүйүөннээх уонна то күһүн сезонун түмүктээһин национальное достояние диэн бириискэ эмиэ бу правительство бигэргэппит 3 мөлүйүөн бирииһэ баар ону таһынан Окс бириис билигин саҥа тыыннанан киирдэҕинэ, биэлэр элбээтэхтэринэ, оттон бу ат сүрдүүтэ өлөн-сүтэн биэрбэккэ өссө сайдан баран иһиэ диэн оттон эрэнэр буллахпыт. Наһаа үчүгэй. Дьэ, оттон элбэх киһи интэриэһиргиирэ буолуо, дьэ, Серафим дьиэ кэргэнэ билиҥҥи хас оҕолооххунуй, хаһан ыал булбуккунуй? Оттон мин буллаҕына 2017 сыллаахха харахпынан хайҕаан, сүрэхпинэн сөбүлээн бэйэм оттон олоҕум аргыһын булбутум. Кини аата Саргы диэн буолар. Оннуттан икки оҕолоохпут. Ханнык улууска күдүкүнүй? Майаҕа. Ыраата барбакка дии. Чугастыы диэн курдуга. Ону ыллаанаттан оннук 2017 сыллаахха ыал буолбуппут. 2017 сыллаахха бастакы кэрэчээн кыыспыт күн сирин көрбүтэ Алиса диэн ааттаах. Кини билигин Дьокуускай куорат сэттис нүөмэрдээх орто оскуола иккис кылааһын туйгуннук бүтэрдэ. Онтон туйах хатарааччым 2019 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Тан аата Арсен диэн, тахакалы аата Арсене диэн буолар буоллаабыт да. Ол иһин буллааны хакатытыы баран иһэринэн ник хакалыы ааттарын эмиэ бэйэм тус бэйэбэр харысхал ааттарын илдьэ сылдьабын. Ол иһин буллаҕына тон оҕолорум буллаҕына билигин спортка эмиэ бааллар. Үҥкүү буоллун, харбааһын буоллун, онно уол футболу таһынан билигин саха дэгит күрэһин эмиэ хайдах эрэ утумнаахтык ылсыан баҕарталыыр. То бу маннык хэниэтэ бэт. Ол иһин буллаҕына спортка ыстыа диэн күүскэ эрэнэбин уонна биир түгэн соһуппута холобура киһи маннык хапахтарынан сүүрдэ оонньуурбата саас. Ол оннук түгэҥҥэ бэйэтэ таххан арай оонньуу ааһдьар этэ. Ону мин аттары кэпсиирбин, ити биэриилэрбин төттөрү көрөн олороммун бэйэбин анализтанар былаам тугу сыыспыппын, хайааппын. Ол хаҥата киирэ алын арай кэпсэтэ ааһдьар эбит. Бастакынан баран ийэн крит, ким эрэ sugar kit инди диэри кэпсээн баа буолаһдьар эбит. Ону. То ол түгэни төлөпүөҥҥэ хатаабытым бар, ол ону дьаһадьаммын баҕар кэлин эмиэ мин туйахпын хатаран маннык сырдатар буола турар түгэни сырдатар киһи буолла эмиэ көрдөрөм диэммин эрэнэбин та этэҥҥэ эрэ буоллуннар була. Хаамай главное чэгиэн сырыттыннар уонна то олоххо тардыһыылаах буоллуннар, билиилээх, көрүүлээх, элбэх доҕордоох буолан улааттахтарына төрөппүккэ ол дьол буллаа дии. Ол иһин буллаҕына итинник диэн этиэхпин баҕарабын. Итинник. Аха, то бу Хотой канал баар та хайдах үлэлии хамсыы дьарый? Та биһиги ити спортивнай канал төрүттээбит түгэммит диэн Сергей Хеменеп, Максим Дмитриев буоламмыт уопсай сүбэнэн уонна тобу устар сырдатар уолаттарбыт Владимир Мажуков, Стас Гуляев буолан сүбэлэһэн бараммыт хайааппыт арыйыахха диэн буолбут. Оттон мин дьигинэн 2025 сыллаах Манчаары кэнниттэн бу Айрон YouTube каналыгар үлэлээммин тохтообутум. Бэйэм тус бэйэм оннук баһаарны ылыннаҕым дьэ. Бу үлэм хайысхата уларыйаары сылдьарын эрдэттэн эрэйэр этим. Онно таатын эйгэҕэ эмиэ үлэлии барардыы анаммытым. Ол гынан баран уолаттарым эрэл кыымын уматаннар бу тохтуу сылдьар киһини төттөрү төнүннэрэн аҕаланнар Хотой диэн спортивнай каналлар ыйбыппыт. Оттон Хотой диэн холобура Хотой кыыл тойон кыыл үөһэнэн көтө сылдьар уоннаттан хот ой диэн өйдөбүллээх буолар. Бу буолаары турар тоҕус томтор онньууларын, дыгын онньууларын, харсын буолаары турар ат сүүрдүүтүн барытын сырдатан таһаарыахпыт. Билигин оттон кыракый тохтобуллар буолан тураллар, уолаттар эмиэ бэйэлэрэ үлэлээх хамнастаах буолаллар. Ол иһин булааттан бу спорду сэҥээрээччилэргэ иһин биир баарбытын биллэрэбит, өссө даҕаны сырдатыахпыт, көрдөрүөхпүт, иһитиннэриэхпит диэн эрэннэрэбит. Кылгастык бэйэн бу көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ баҕана. Дьонтон киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар түгэнинэн туһанан бука барыгытын сарсын үс хатыҥ Дьөһөгөй ипподромугар күүтэбит, ат сүүрүүтүгэр кэлиҥ диэн ыҥырабыт. Оннуттан хатаан кэлбэт көрөөччүлэрбитигэр түгэн туһанан эттэххэ, Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания нөҥүө быһа биэрии баар буолуоҕа. Онон тугу даҕаны куоттарбаккыт. Оннуттан бука барыгытыгар чэгиэн-чэбдик Туругу баҕарабын, эйэлээх халлааны баҕарабын, куруук үөрэ-көтө сылдьын, тулалыыр дьоҥҥут барыта этэҥҥэ буоллун уонна оттон биһиги спортка баар буолуохпут, өссө даҕаны сырдатыахпыт, үлэлиэхпит, оннуттан олох тайан хаалбакка спорт сайдарын туһугар төһө даҕаны ол ханнык эрэ хайысхаҕа бардарбыт, спортка иһин биир баар буолуохпут диэн эрэннэрэбит. Сөп, махтал, Серафим. Туох баар ылсыбыт дьыалан барыта олоххо киирэн истин, онтон бу хаҥа үлэҕэр өссө үрдүк итиилэри баҕарабыт. Аха. Онотон хассын барыгытын дьэ ат сүрдүүтүгэр биир чаастан дьэ биир чаастан үс хатыҥҥа кэтэһэбит. Ону хассын хасыдаттан забег единство буолар, ол кэнниттэн бары хүүрэн үс хатыҥҥа барабыт, уонна ат сүрдүүтүн көрөбүт доҕоттор. Оннуттан дыгын ойуулар бучугаата аныскы биириилэргэ биһиги дыгын ойууларын халаяччыларын тэрийээччилэрин ыҥырыахпыт. Аныскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.